Sa headlines kan mga bareta, mga nagpakarga ng produktong petrolyo kan sumanggi bago ang oil price hike. Pila sa mga gasolinahan sa siyudad ng Naga. Tabang tugang program kan lokal na gobyerno kang siyudad ng Naga pinagpusog. Suspek sa pang-aagaw ng cellphone sa siyudad ng Naga, arestado kan PNP. Drug personality sa siyudad ng Naga, arestado sa anti-drug buy-bust operation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Naglamag ang ibang motorista na nagpakarga ng produktong petrolyo sa saindang mga bihikulo kan sumanggi. Mientras na dai pa nag-eepekto ang oil price hike. Nakuanan man ini kan GNN TV48 Naga News Team ang mga bihikulong nakapila sa nagkapirang gasolinahan kang syudad. Kan subagong aga tulos naman na nag-epekto ang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo sa interong nasyon. Sarong sinimbag kan mga miyembros kan Junta Direktiba kan Metro Naga Water District ang mga isyong inaatubang kan nasabing opisina. Ginibo ini sa ipinaapod nindang press conference kan subagong aga. Ang bilog na detalye sa report ni Cindy Cuesta. Ipigdukdo kan board members sa Metro Naga Water District o MNWD Management sa pamayon ni General Manager Virgilio Luwansing ang responsable sa mga isyu na nagruruluwasan ngunyan. Kabali na ang pagkalugi nin tulong taon da ipagtaunin benefits sa mga empleyado asin subuot mga gibugibong proyekto. Pinagtarok itong bagong revenue duman sa dating revenue kang MNWD. So, dahil po ito nahiling kang COA. So, kung hilingin mo si papel, 2018, positive. Hasta the same, 2019, same procedure, sasaro kang finance, si treatment kang dagdag na revenue, dumampo sa water supply revenue. At the same, mayo kong findings ang COA na dapat isuway. Although I have, I think, a couple of manifestation way back to court na kay puwantang isuway. Nagluwas na huri na nadiskubre ang pagkalugi huli sa subuot sa lang proseso kan Finance Department. Huli digdi, naging apektado ang incentives o ang benepisyo kan mga empleyado. Sa presente, nasa irarom kan preventive suspension si General Manager Virgilio Luwansing kasabay kan kahagadan na tawan kasimbangan ang iba pang isyu manungod sa water shortage asin iba pa. Kung talagang guilty siya, then let's do it. But I cannot say that he will be terminated. Ayaw kong i-preempt kasi nakita mo dun sa board resolution, igwang last line dun na magkakaroon ng investigation committee. And for transparency, baka lalabas din sa inyo, during yesterday, meron kasi kaming chat na 5, i-amend nga namin yun eh. Kasi kami ngayon, kasi ang kabali lang dun sa committee, si Director Boy, si Director Nini. So we agreed already na kami lahat makasama dun sa committee na yun. Uyon man ang gabos na board members na magkaigwanin open forum kung saan si GM Luwansing subuot ang kaipuhan na magsimbag sa mga kahapotan. Sa ibong kaini, pinagsyerto man na dai magkakaigwaning dagdag singil asin privatization. Cindy Cuesta para sa GNN TV48 Naga Newsbreak. Programang Tabang Tugang kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga pinapusog. Nagbabalik si Cindy Cuesta. Pinapusog ng Metro Naga Public Employment Services Office o PESO ang Tabang Tugang Program. Ini ang pagtaunin asistensya sa mga individual na nawaaran ng trabaho huli sa COVID-19. Apwera sa pagpaunran nin kantidad komo kapital, dagdag pa sa kaaraman manungod sa pagnenegosyo ang pigtatao kan opisina. Instead po na mag-standby, baka pwede tang tukduan kung paano magnegosyo. Specialmente po si mga online businesses na iyo po mo niyan ang nananama, kumbaga. Halos gabos kadtong panahon na to na iman na kakaruluwa si mga tao. 67 na negosyo ang nagbutwa asin 76 na individual ang natabangan kan naunang bitan ng proyekto. And ini po nakarelease kita ng 366,000
last year. And this year po, may another 500,000 na pig-appropriate si Mayor Son na naaprobaran mga sanggunian para po ipagpadagos mang giraray ini. Takadakol pa man po giraray ang nawaran ng trabaho dahil sa paiba-ibang reglamento, paiba-ibang sitwasyon. Kaya munya na year po padagos ini. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa satuyang COVID-19 update, 8 ang nairehistrong narahay sa COVID-19 ngunya na aldaw sa probinsya manin Camarines Sur. Alagad, 2 man ang naikurit na positibo sa nasabing helang. Hali man yan sa Banwaan kan Tigawon asin Pasakaw Camarines Sur. Mantang saruman ang nag-utro ning swab test hali sa Banwaan kan Libmanan Camarines Sur. Mientras tanto, nagbawas giraray ang bilang kan active cases sa Camarines Sur na dating 56 asin ngunyan, igwa na lang 50 active cases ang probinsya nin Camarines Sur. Mantinidong nasa low-risk category ang gabos na hospital digdi sa Bicol Region na nag-aasikaso ng mga pasyenteng may COVID-19 sa healthcare utilization rate na iniluwas kan Department of Health Center for Health and Development Bicol. Sinabi ni Beverly Canyo, Health Program Officer 2 kang Health Facility Development Unit kan Department of Health Bicol, may 1,440 ang pinagtagamang higdaan kan mga ospital para sa COVID-19. Alagad 89 sana ang naggamit, mantang hababa man ang bilang kang naggamit kang ICU beds asin mechanical ventilators. Ang healthcare utilization rate as of March 6, 2022. Sa kabuuan, ang mga ospital sa Bicol Region ay nakapaglaan ng 1,440 beds at 89 po dito ang nagamit, which is equivalent to 5.9% or nasa low risk. Sa ICU beds for COVID-19 po ay 5.7% ang nagamit, samantalang sa mechanical ventilators ay 9.3%. Sa pagbabalik kang Newsbreak, suspek sa pang-aagaw ng cellphone sa Siyudad ng Naga, arestado kan mga otoridad. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? 11 up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Ninhuli sa padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante, ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan. Ini po ang sa indong alkalde, Mayor Ed Severo, padagos na maging alerto asin ligtas. Padagos sa mga bareta,
Sa ginibong pakikipaghampangan kan mga opisyales kan PhilHealth Bicol sa mga miyembros kan media, digdi sa syudad ng Naga kinumpirmar ni Dr. Ronald Santilises, Chief Field Operation Division kan PhilHealth, na sa indang tinauan atensyon na matawan tulos ng PhilHealth identification number ang mga estudyante. Nakaipuan subuot para sa indang face-to-face class. Ang lakdang na ini ang paagi man subuot kan PhilHealth na maitao ang kooperasyon sa programa kan Commission on Higher Education. Ang tinututukan natin ngayon is na maipasok sa database natin o maimembro natin yung ating mga estudyante. Kasi di ba, tumutugon tayo sa set ngayon na malapit na mag-face-to-face. And the students also need their cards. O naman tayong tinatawag na immediate eligibility. Maski halimbawa wala ka pang card, makakagamit ka kagad. Pero mas assured natin na meron na silang card and meron silang yung field identification number. So, ang isa sa mga tinututukan natin na itong mga estudyante ay magpasok natin sa ating database yung mga field identification number ay mabigyan natin. Sa satuyang police report, nasa custody na ngunyan kang Naga City Police Office ang mga suspect na sinda John Christian Hernandez y Maliniza, asin John Dave Castillo, Isa Reba, parehong mayong agom asin parehong mayong trabaho matapos sindang maaresto kan mga otoridad sa ginibong follow-up operation kan Sugma. Ang duwang suspek iyo ang pinagtukdo kan biktimang si Lindy Pitok na iyo ang nag-agaw kang sayang cellphone mientras na siya naglalakaw sa Ninoy and Cory Avenue sa Barangay Triangulo, Siyudad ng Naga. Sa iba pang police report, 40,800 pesos ang kantidad kang tulong sa sachet ning subot shabu na may timbang na 6 na gramo ang narecover sa suspek na si Ronnie Israel y Ciudadano. Mayong agom asin mayong trabaho asin residente kang Zone 3 Barangay Abella, Siyudad ng Naga. Basado sa record kang Naga City Police Office, kabali ang suspect sa Regional Recalibrated Database on Illegal Drugs. Nangunya na atubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Ang programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Ski Line 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City.